Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, биһиги куораппыт улаатар, үүнэр сайдар, хаҥа дьиэлэр тутуллаллар. Ону кытта тэҥҥэ бу кэнники кэмҥэ олус интэриэһинэй маннык ландшафтнай дизайннаах олбуордар үөскүүллэр. Ону киһи хайда эрэ ааһан иһэн наһаа астына кэрэхсии көрөр диye сорох сирдэргэ киһи тохтоон да ылар тоҕо диэтэххэ мана олус кэрэһибэккилэр бааллар уонна маннык ааһан истэххинэ наһаа минньигэс сыт да дыргыйан ылыан сөп. Бу маны сорохтор бэйэлэрэ олордоллор, дьиэлээхтэр көмөлөрүнэн, онтон сорохтор, сорох тэрилтэлэр, дьиэлэр, ландшафтнай дизайнер бу наймылаһаллар. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Ольга Птицына кини бу кэргэппит, олоппут дьиэтигэр кэлэн турабыт. Ольга бу уопсайынан Кини бэйэтин миссиялаах олоҕор республикаҕа элбэх кэрэ аҥаары сибэккигэ уруокка угуйар, ону таһынан куораппытын эмиэ киргэтинэн быйыл дьарыктанан эрэр. Дорооболоруҥ, күндү көрөөччүлэр, дорообо Ардана. Дьэ, бүгүн биһиги бу манна эппитим курдук, ландшафтнай дизайнынан дьарыктанабын диэбитим, ону көрдөрүөхпүт диэн эппиппит дибэт да. Аны бу бастакы объекка кэллибит, бастакы тэрилтэҕэ бу хаҥа дьиэ тутуллан киирдэ. Уонна кинилэр буоллаҕына бу дьоннор өссө киирэ иликтэр буоллаа дии ремоннана сылдьаллар һэ ол эрээри дьиэбит иннин киэргэтиэхпитин баҕарабыт диэн миэхэ суруйбуттара аны мин сээп диэн сөпсөһөммүн кэлэммин арай көрдүм олус элбэх цветник эбит һэ 11 устуука бар бу дьиэ кэннэ барыта эмиэ манныктар ону бачча элбэх эбэккин олордубаппын диэн эннэрээ өттүгэр газон олордубутум аха элбэх ылга үүнэр хака иһигэр үүнэр үчүгэй газон олордубутум Онтон бу манна буоллаҕына наһаа үчүгэй бу логотип, фирма логотибынан хайда эрэ дьүөрэлээн көрөн фиолетовай, халлаан күөх уонна маҕан дьүһүннэрдээх сибэккини олордубутум. Отону хайдах очо олордун, хэп? Отон сайын устата ким көрөрүй? Бу олохтоохтор ду бэйэн кэлэн көрөҕүн? Бу кинилэргэ буоллаҕына таһаамай главный договорга ууну бээлэрэ куталлар, һэ? Онтон ландшафтный дизайн диэн биирдэ олордон баран бүппэппин. Наар икки нэдиэлэ буола-буола кэлэммин уоҕурдабын, уоҕурдуутун кутабын, сыыс отун хомуйабын, хайдах үүнэ турарын көрөбүн. Бастакы ыйыгар манна били сквозняк эбит бу. Барыта били халгын олох просто күлэйдиир. Ону били уһун хибэккилэр тостон хаалбыт буолаллар, өлөн хаалбыт буолаллар. Ону эмиэ бастакы ыйын ыйыгар мин иккитэ да үстэ илэ эбэтэр түөртэ да кэлэн Сибэкки хаста даҕаны олордубутум. Эбэн биэрэҕин Эбэн биэрэбин, аха, өлбүт сибэккилэргэ. Вот. Оннук үлэлээх эбит ландшафтный дизайнер диэн, били дьиэҕэр наар көрө сылдьар буоллаан дии. Бары кэлэ тура арастыы сылдьар буоллаан дии. Онтон бу манна буоллаан наар кэлбэххин, хин араах оҕости Чернышевского турар, алиһин бу бириэмэлээх буолан киэһэ үлэ кэнниттэн кэлэммит манна көрөбүт. Дьэ ханнык сибэккилэр баалларын көрүөххэйиҥ уонна бу барыта хас биирдии кирэккэ курдук биир сибэккилэрдээх да атын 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 сирдэргэ араас араас сибэккилэр бар. Бу манна буоллаҕына бу хыт наһаа үчүгэй баар диэтиҥ. Дебат бу многолетний шалфейи олордубутум. Бу эһиил эмиэ тахсар. Бу эһиил эмиэ тахсыахтаах. Хаха иһигэр наһаа үчүгдүк үүнэр. Уонна били уһун бастакы былааҥҥа ортотугар маннык олордубутум. Бу аттыгар цинниялар бааллар. Бу буоллаҕына эмиэ шалфей биир көрүҥэ. Үчүгэй баайы. Бу буоллаҕына наһаа биллибэт ол эрээри ландшафтнай дизайҥҥа наһаа нарын тысячелистник көрүҥэ бу бииһэ ууһа уонна алисум эмиэ сыттаах бу оттору олордубуппут маннык оттор Бу от хайдах үүнэр? Сиэмэнэн үүнэр оттор. Бу барыта сиэмэннэн үүнэр. Аха, барытын олордоҕун. Саасыр. Бу многолетник туу? Бу хатан тулуйбат. Онтон бу буоллаҕына зайцы хвост диэн хатан хаалар Сухоцвет болар кэнники да? От аха. Наһаа үчүгэй бу маннык тыытан көрдөхпүнэ нежный бай. Туох зайцы хвост диэн кубок кутуругун курдук диэбит Аха. Бу ромашка. Ата ромашкалар бааллар. Бу уһун ромашкалар манна тостон хаалбыттара тыалга, то быһын тахсаллар. Өссө бу манна ата туохтар игин сухоцветтар наһаа элбэхтэр. Уонна бу манна диэн биһиги хаамай тугу көрдүм. Ипити күннэр этэ дибит да. Өссө манна наһаа тыаллаах эбит. Элһин буора түргэн бат кууран хаалар этэ. Ону миэхэ сүбэлээбиттэрэ. Бу маннык хатырыкта уур диэбиттэрэ. Уутун тутар гынан. Уутун тутар гына. Ону Хатырык көрдөөбүтүм куоракка. Ата строительнай компанияларга хубуоннаһан, билсиһэн, араас хатырыктары куулунан таспыппыт. Отон маннык бээлэрэ үчүгэй баайын манна оҕолору хайаабыттара. Үлэлэппиттэрэ бээлэрин оҕолорун. Хамнаска аны тек-те десант диэн оҕолорун ааттаабыт этилэр. Уонна кинилэр манна күн аайы уу куталлар. Кыра оҕо хайдах уу кутуоҕай? Аны иһин биир кэлэҥҥин хонтуруоллуугун, бири-биир кэлиигин. Ата бу маннык бардахпытына араас сибэккилэр бааллар. Баран көрүөххэйин тугу олордуубутун. Бу хаһайкалатын хачы хүбэнэтте шалфей кини улаана сыл аайы тахсан кэлэ турар онно хытан хачы олох тергеңҥит иһэ дырбиан олорбомон Курапы киһиэр манныгы киһи элбэхи көрөр дии ол иһин даҕаны. Аһаа, бу шалфей быйыл элбэх киһи олордубут буолуохта. Бу маннык виолкалар, хата бу виола туох да буолбат эбит һэ. Дии нарын баҕайы эрээри. Үчүгэй баайта күүлэр. Анютины глазки Ата Анютины глазки биир ууха да. Онтон бу буоллаҕына сальвия диэн. Бу эмиэ били дьикти көрүҥнээх. Обычно били кып-кыһыл буолааччы диэбэт да. Саарка сибэкки олохуоха эбитти. Барыта кинилэргэ бугунан да. Хайдах эрэ мин туох маҕан дьүһүннээҕи баҕарбытым уонна фиолетовай немножко халлаан күөх өҥнөөҕү эҥин баҕарбытым. Ото бу дьиэҕэ хайда эрэ бээтиэр да майгы Ото кинилэр бээлэрин логотиптара оннук дьүһүннээх. Онно хайа Это самое главное бу манна ити уу кутааһына эбит. Бастакы ыйга уу куппатаххына кини били таһыччы таһуох үүнэр эбит. Хаппырыстыыр. Ону самое главное уу кутуута. Олбуорга тиэргэммитигэр бэйэбитигэр оттон көрөр буоллахпыт хайдах. Дии. Аха. Ото күһүн хайдах гынаҕыный бу маны олордубуккут? Ата күһүн буоллаана кэлэн хомуйар буоллаҕым дии. Бу туохтаргын многолетниктары эрэ хаалларан баран Аха, многолетниктары онто аныгыскы сылга кинилэр хайдах тахсалларын эмиэ көрүөхпүт. Бу сухоцветтары букет оҥоруохпут. Бу үчүгэй баһивиккилээх буолуохтара. Оны подъездка да турар булахтара дии бу подъездка да турар буолуохтара. буолан. А так наһаа хайҕабыллаах маннык били улахан тэрилтэлэр бэйэлэрит тиэргэннэрин наһаа үчүгэйдик киэргэтэллэрэ. Вот быйыл ханаан көрдөххө площадь Орджоникидзе наһаа үчүгэйдик киэргэппитилэр. Цирк иннигэр бит. Ити Орджоникидзе уулуссаҕа баар тэрилтэлэр наһаа үчүгэйдик киэргэтэллэр онно дии куораппыт киинигэр. Аны бу бу тэрилтэ буоллаҕына олох ыраах буоллаа дии. Чернышевского уонна бу бэйэлэри киирбит бу дьиэҕэ киирбит дьоҥҥо анааннар бу хибикки олордоллор буоллаа дии. Кинилэр харахтарын хымнаттыннар диэн дии. Аны туох диэн буоллаа дии. Кинилэр тустарыгар диэн. Газоммутун баран көрөбүт да. Аха. Бу маннык бардахпытына тиэргэн тас өттүгэр баар буола түһэбит. Бу манна наһаа үчүгэй газон олордуохпут. Аха, хата газоммут хаппырыыстаабакка наһаа үчүгэйдик үүммүтэ. Туох сиэмэнэн олоттун? Ханнык газоный? Бу газон овсяница диэн. Аха. Хака хэригэр чөк бааты күүнэр. Ону бу газону буллааны биһиги хайыр буоллахпыт дии. Хаста да кэлэммит маннык кырыйабыт, аха. Кырыллар. Онтон кэлин эмиэ арай аан бастаан кэлбиппитигэр үүммэтэх этэ. Аха, биир нэдиэлэнэн хайдаах дьоло хүрэм маннык буолла, олох хүрэм хампарыйан хаалла. Аны били үчүгэйдик уу кутуллубакка, аха, тахсыбатахтара. Бу хаһан олордуллубут газоны? Бу биһиги таһайын хааланыытыгар олорбуппут. Үстэ кэлэммит кырыйбыппыт. Бэс ыйыгар. Аха. Бэс ыйыгар, аха. Үстэ кырыйдын да уонна? Үстэ ду, түөттэ ду кырыйбыппыт, аха. Бу олордуллубут газон төһө өр үүнэрий, хас сыл үүнэрий? Бу биһиэхэ биһи тиэргэммитигэр бар газон хэттис сылын үүнэн турар. Сыл аайы бэйэтэ тахса турар. Аха, уоҕурдук. Оттон аһатыахха наада үчүгэйдик, скарификациялыахха наада, ол аата халгын киллэрэбит буоругар. Онтон бу газону биһиги өссө көрүөхпүт. Тоҕо диэтэххинэ, кини аллара өттүгэр манна бетон баар эбит. 12 сантиметр, аны буор куппуппут, чернозем 12 сантиметр курдук бу бачча эрэ. Ону бу кыһыны хайдах тулуйарын мен бэйэм эмиэ бэлиэтии көрүөхпүн баарабын. Аны ыска сылга тахсар дуу, тахсыбат дуу, ону дьэ эмиэ үчүгэйдик. үөрэтем бэйэм. Һэ ботон бетону хуох олордор буоллахпытына, холобура бу биһиги көрөөччүлэрбит дьиэлэрин таһыгар олордор буоллахтарына, хайдах буорга олордуохтаахтарый? Атын аан бастаан олох тэбистэн кыныахтааххын, һэ? Туох баар мусарын, бөҕүн барытын хомуйаҕын. Онтон буоллаҕына хара буор куталлар. Олох камааһынан уонна өссө буоллаҕына хайыылар, кумах куталлар. Үрдүгэр. Үрдүгэр аһа буккуйан бараннар. Уонна эмиэ утрамбовкалыыллар. Олох тэбиистэҥ буолуохтаах. Били асфальты каток ааһар батта оннук эмиэ буору катоктууллар. Бу барыта катоктанар аан бастаан. Онтон уоҕурдуу кутуллар. Ота төһө элбэҕи ыһабытый? Биир тиэргэҥҥэ хайдах сиэмэнэн били хайдах кини буоларый бу куулунан ылан дуу хайдах? Маннык мөһөөччүгүнэн атыылыыллар газону. Ону олох били нуучча Иван Царевич маннык сылдьан ыһар батта пшеницаны курдук ол курдук себе бэйэҕин маннык ханана онно маннык кутай дьаан Элэппэ кэтэҕин онон хаашый оннук атын маннык настроениелаах бэйбэтигэр оттон чугас сытыахтаах сиэмэ туоҕа эрэ ханнык эрэ тахсыбатаҕына аттыгар баар тахсарын курдук уонна сиэмэтин ыһан баран бүрүйэҕин Манна чыычахтар иһиэхтэрин сөп уонна тыал көтөрдөр. Бу сахалар таһаарбыт сиэмэлэрэ диигин дии. Ханна атланарый, кимнээх оҥороллорый? Аммаҕа тахсыбыт сиэмэ диэбиттэрэ. Онон оннук эрэ диэн билэбин. Ата бэйэҥ газонун ханныгый? Эмиэ ол диэн. Аһыаналах газон буолааччы. Ээ, холура биир тиэргэҥҥэ чэ бачча кыра туох баһырга төһө барарый? Оттон Икки киилээн курдук ылыахха. Киилэтэ төһө? Аха, үс тыһыынча буолла. Аха. Алта тыһыынчаны барыгын онно хэттэ халы быһа күөх отунан хаамаҕан буоллаҕа дии. Или тугуда или оннук курдук. Или 5 тыһыынча Сылга 1 тыһыынчаны тергеңер. Оннук курдук. Ол эрээри манна хаамай көрүүтэ наада. Олох Тугунан уоҕурдаҕын? Газоҥҥа баар уоҕурдууну аналаха. Онна хаамай главный уу кутааһына Газон олордон бараҥҥын эн күҥҥэ иккитэ уу кутаҕын. Сарсыарда уонна киэһэ. Хас күн оннук кутабытый? 2 нэдиэлэйин курдук. Тоҕо диэтэххинэ ити сиэмэ маннык олох инчэйиэн ылсыан наада. Били уу киирэн кини пыш гынар буоллаҕа тоҕу бара. Оннук буолбатаҕынан то оннук хатан турар. Отон бу сибэккини олордооһун араас-араас буллаа дии. Холобура, ханнык эрэ дьүһүн киһини уоскутар, ханнык эрэ сэргэхситэр. Аны араас тэрилтэлэргэ, холобура дьиэҕэ-уокка маннык ландшафтнай дизайнер быһыытынан эн тугу сүбэлиэн этэй? Оттон итинник көрүҥнэри холобур бу хаҥа дьиэ диэбэт да. Аха, эл иһин мин кинилэргэ туох диэн хайаабытым. Хаҥа киирбит дьоҥҥо дьолу-хоргуну баҕарабыт диэн маҕан дьүһүннээх эбэккиилэри олордубуппут. Уонна уоскутар халлаан күөх фиолетовай өҥнөөх эбэккиилэри олордубуппут. Хэп, онтон уһуйааҥҥа, маннык оҕо тэрилтэлэригэр Дьэ, онно олох били олох харах иириэр дылы хебеккилер олордуохха хэп. Билигин оннук объекка, оннук хебеккилери баран көрүөхпүт. Хэп, оттон биһиги кылгас угуйуккэнтэн өссө биир объеги баран көрүөхпүт. Ол объеги бары билэҕит, ааһан иһэн көрбүккүт буолуо. Онно эмиэ туспа ураты туохтаах көстүү буолуоҕа. Биһини кытта бииргэ буолун, анна даҕаны ыраатыман. Эһиги тиэргэн биэриини көрө олороҕут. Биһиги Ольга Птицына иккис объегар кэллибит. Манна олох сибэккилэрэ кыдьык даҕаны атыттар эбит. Олус дьэрэкээннэр. Ону билигин биһи көрдөрүөхпүт, кэпсиэхпит. Бу манна олох ураты көстүү дьыбат да. Бу заказчик сразу эппитэ тэрилтэ ыраахтан көстөрүн баҕарабыт диэбиттэрэ. Бу Кальвицын бэйэҥ көрдүҥ дии. Ол онтон кэлэн иһэҥҥин сразу көрдүҥ хэбэккиир. Онно ыраахтан көстөр хайа онно олох дьэркээн бай ол сибэккилэр көстөллөр диибин ыраахтан көстөр эбит кырдьык. Бу бастакы объекка петунияны баҕарбат буоллахтарына бу манна петуния буолбун диэн бээлэрэ баҕа санааларын эппиттэрэ. Элиһин аны бу Атын баа петуния дии. Аха, бу буланы сурфиния диэн сорт, бу маннык мелкоцветковый. Олох миллион хебекки диэххэ Өнгөрө кэлбэх. Бу биир кып-кыра рассадаттан бу холобур бу биир ук, бу биир ук уонна бу биир ук. Бу шапочкатын Көрдөрүөххэ бу бэйэтэ хайдах курдук улаатан турарын. Бу биир уктан хобо курдук тахсар эбит. Бу маннык. Бараскыта көрүүтэ чэ олох туох устук булар аскыта. Ата хаамай бастакытыгар көрөргө оннук, онтон кини буору сири буллаҕына бэйэтэ олох наһаа үчүгдүк үүнэн киирэн барар. Уонна бу ортотугар акцентнай маннык пенисетум диэн олордубутум. Уонна бу манна бу Колиус. Колиустары олордубутум. Уонна яркое пятно, самай маннык дьэрэкээн ити бархатца. Бархатца опсанан хажиһэбэкки ди кини биринчиге хоолоттун даана ханна баҕар бааһынаҕа болун теплица болун олорор онно хаамай хойут Оны көр курдук олох көрөн баран турар дибат да. Оны бу кинилер бу объегы бээлери куораттар биэрбит этилэр бу тэрилтэҕэ онно бээлери наһаа үчүгдүк куорат дьоно сынньаннын диэн бу маннык зона оҥорбуттар. Аха сынньанар сиргэ уонна бу манна сибэкки олордобут диэннэр специально бу дьааһыктары туттарбыттар. Туттарбыттар этэ. Уонна үчүгэйэ диэн кинилэр маладьыастар һэ бу манна сибэкки баар буолуо диэн ууларын олох чугас бу уурбуттар. Көрүнэр ол кырааннара турар. Бу шлангалаах. Онон удобная диэн наһаа үчүгэй маннык үлэлииргэ. Аха. Барыта чуп-чугас. Аны биһиги наһаа үчүгэйдик олохто уу кута сылдьар буоллахпыт дии. Бу манна дьоммун кытта кэлэн олордубутум. Ийэлээх аҕам кэлэннэр көмөлөһөллөр миэхэ. Өссө манна чугас олороллор. Ол иһин аҕам сарсыарда 6 чааска үлэтин курдук бу манна кэлэр уонна сыы сото хомуйар. Онон дьоммор эмиэ махтаныахпын баарабын кэлэн көрбүккүтүгэр. Анан астынабын аҕай. Чэ уонна бу, бу манна икки көрүҥ петуния олорбута, алисум олордубуппут уонна бу туох бархатца. Бу тугу петунияны кырыйдын да, кырыйбыккыт эбэтэр бастакы үүннэрбиккитинэн турар. А бу хаамай бастакытыгар рассадалыыр кэммэр барытын формировкалыыбын. Тэҥ гына кырыйаҕын. Тэҥ гына кырыйабын, оччону кини хэлээппэ курдук, бэргэһэ курдук наһаа үчүгэйдик үүнэр хойдон. Били маннык баран хаалбат. Диктаҕына элбэх киһини бу хайдара тарда турар эбит биһи манна кэлбиппитигэр киһи бөҕөтө олороллор этэ хацкаҕа түһэллэр аны то бу съемка хааланна диэн ыстан эрэллэр диэн куотан хааллылар бу бархатсылар мен наһаа үчүгэйдэр бу биир ук Ваа, кычтаҕына. Бу маннык хойдор. Уонна ол эмиэ акцентнай кыһыл колиус олордубутум. Бу манна пенисетумум ханна эрэ баран хаалбыт диэх. Эмиэ маннык акцентнай улахан ой Ити оҕолорбун баран Бу манна эмиэ көстүөхтэрин наһаа баҕараллар дии. Она баҕарарым курдук бу хевеккиилэр ол тас өттүгэр түспүттэр. Аха, бу маннык көрдөххүнэ Суохтан көрдөххө кыдьык көстөр эбит. Аха. Өссө отон хайым бүтэһигэр олох түһүөхтэрэ диэн баҕа санаалаахпыт. Наһаа үчүгэй киэһэ манна кэлэннэр бу пицца иһиилэр үчүгэй баҕайытык хайыыллар. Уоттаах сиргэ күһүн олороллор. Атык бу кыдьык даҕаны үчүгэй сүбэбит хаһаайкаларга чааһынай тиэргэннээх дьиҥҥэ бу үөһээ олоттоххо ыскамыайка аттыгар, аһыыр сир аттыгар зонаҕа туохтук көстөр. Дьэ уратытык көстөр эбит били сиргэ үүнэн турар буолбакка барыта харах далыгар үүнэн турара. Онно били манна дьоннор олороллор элиһин иннигэр ыһыттаах алиссуму олордууппут наһаа элбэх уу кутуллар. Бу бэрээдэктээх баайтык оло ууларын ардахтаах күҥҥэ куталлар. Иккитэ диэбиккит иккитэ. Аны били наһаа ууну отон хөбүлээбэт алиссум. Элиһин бу иккиһин хибэккилээн эрэр. Сикке хаябыт. Тохтоон баран. Аны бу хирин наһаа астынабын мин. Хадары кэлэммит онно бэйэбит даҕаны оҕолору кыттанаар сөрүүн били уу суу кылан баран манна олоробут. Кыдьык олох арай бу хуоҕа бит олар атын баа буолуо эбитти. Хайдах буолуо этэй диэбит курдук. Ото быйыл дьэ хаҥа хаҕалаатын дии ландшафтный дизайн диэн. Хайдах эбити ханна үөрэннин, туох ханааттан да хаҕалаат. Ото мин бэйэм тиэргэммэр үөрэннэҕим дии. Ону быйыл бу былааннаахпын ландшафтнай дизайнер үөрэҕэр киириэхпин баҕарабын. Аха, Москваҕа дуу, ханна эбит уонна оттон били туох диплом ылыахпын баҕарабын, аны дьиҥнээхтии онон дьарыктаныахпын баҕарабын. Ол эрээри наһаа үлэлээхтиин этэбин. Маннык биирдэ олортуҥ даҕаны быраҕан баран барбаххын. Ото кыһыҥҥатан хаҕанар булаадикини рассадатын олортунта. Аха, эрдэттэн били хуут, учет. Бу барыта хас сибэкки олордоргун, наар токкуйдуугун, аха, уруһуйдуугун. Сылдьан эрэ бэйэҥ олох дизайнер курдук, худуоһунньук курдук буолаҕын. Аха, хас рассаданы уктахпына, кини хайдах буоларын. Аны били наар хуоттуугун. Бу кыра петунияны кытта улахан петуния көстүүтэ соччо тоһуох буоллаҕа дии. Ол иһин маннык миэхэ бу маҕана эрэ баар этэ. Ону бу маннык кыра петунияны көрдөөн эмиэ атын эмиэ туох үлэ. Туох хэдэ хоҕостоох олорор рассада атылыыр дьоҥҥо били рыноктарга эн саас атыы буолар дии. Манныктар олох хуох буолар. Хуох бу манныктар олох хуохтар онон бэйэҥ били эрдэттэн олордоҕун. Олох атын сибэкки курдук көстөр эбит һэ маннык кыра петуния онон болҕомтоҕо ылыаххытын сөп тугу эрэ атыны боруобалаан көрүөххүтүн баҕарар буллаххытына бу кыра петуния наһаа нарыннык намчытык уонна Үчүгэй баатык үүнэр ото мин маҕаһыыммар бэйэм бэккэ диэн атыылаабытым бу рассадатын хаас олох махтананнар дьоннор хуруйаллар аҕай ыыталлар наһаа үчүгэй киилэр олох дииллэр астыналлар онон кимиэхэ хоруйбукка махтал эмиэ ким диэн бараданый сурфиния сурфиния а так сурфиния эмиэ сиэмэлэр эҥин биһиэхэ бааллар по секрету кистэлэй быытынан этэбит аннык анан бу маннык үлэлиирбин наһаа диэн сөбүлүүбүн интириэһинэй эбит Мин була сыһа дөйүтээпин кинне мин номнуо биэринэн баран хыдьар дии саныыр булаамнан тукайым хаҥа биэрдэр хыдьыр дьонно бу Аны уяртах кии курдук олордуу Кадары бастакы хыл барытын аан бастаан хагалыырбар били хибикки элбэх өлөр хим биир ханнык эрэ ылсыбат иҥэн онно наа стресстигин ытааччыкпын Ата сибэккини сөбүлүүр киһи бир уйаҥ дууһалаах буолар булаа дии. Онтон олох били түүн токуйдугун токуйду ол хибекки оннугар оннугу олордор эбиппин диэн буолар аха оттон бараҥын оннук хибеккини көрдүүгүн оттон уже июнь бүтэн хаалбыт хантан оннук рассаданы булаҕыный бэйэҥ тиэргэҥҥиттэн түүрэн ылаҥҥын аҕалан олордоҕун бу манна оннук олордуллубут эбэкки элбэх Ото куораппыт биһиги иһин бир олорор диэбит курдук буллаа. Дьону бэйэбит тэлгэһэбитигэр тиэргэммитигэр курдук сыһаннаһан кинини эмиэ ыраастыы, көрө, харайа, киэргэтэ сырыттахпытына куораппыт билэн турар киэргэйиэ, тупсуо, ону киһиттэн бу куорат администрация үлэһиттэриттэн буолбакка, хас биирдии олохтоохтон барытыттан тутулуктааҕын умнуохтаахпыт. Онно били иһин биир били мусор бөх иҥин быраҕыа уохтаахтар, хайда эрэ били харыстыы көрө сылдьыахтаахтар диэн куорат олохтоохторугар эмиэ этиэхпин баҕарабын. Ата кырдьык киһи кэрэни көрө үөрэннэҕинэ, оннук холобура улаатан эрэр саҥа көлүөнэ, үүнэн эрэр көлүөнэ бачча кэрэни көрөн туран хайдах манна туох хаҕын быраҕан баран барыаҕай кэмпиэт дуу, туох тусуутун дии. Оттон элиһин билигин бу маннык үөдэйбитэ наһаа үчүгэй. Ландшафтный дизайн баар буолан эрэр дии. Онно ол быыстарыгар мин хайдах эрэ киирэн хааллым. Ата миһэ билээтим маннык үлэни, үлэлээх диэн этэбин. Ол эрээри бу күһүҥҥү өттүгэр результаты көрөммүн мин наһаа үөрэбин. Барыта чоҕуна тэһэпкэ баран эрэр эбит диэхпин баҕарабын аха. Ата эн бу ылсыбыт дьыалаҕын ыпсарарын курдук булла. Дьоно хайдыы бэлиэтэ. Холобура, эн бэйэн дьиэҕэр наһаа элбэх сибэккилээххин, үүнээйилээххин, онтон эйигин эн чугас дьоннорун дьиэ кэргэнин көрөр өйөппүлахтарына бу курдук куоракка үүннэрбиккин куорат олохтоохторо бары көрөллөр, кэрэхсииллэр. Үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй аһаа. Мин эмиэ бэйэм көрөн астынабын. Ата бу куоракка Дьокуускай сыл хаама сылдьан ханнык эмит бу эмиэ тиэргэннэри тэрилтэ аттын Мин былаанатын ити барын эппитим курдук Орджоникидзеҕа площадка наһаа үчүгэй хибиккилэр олордубуттар цирка иннигэр уонна ити зеленый кубок бастакы миэстэни бу соторутааҕыта ылбыт харах балыыһатыгар наһаа элбэх хибикки бар онно бара сылдьар хата уста аны эмиэ көрдөрөр наһаа үчүгэй этэ мин аҕам ол хараҕын көрдөрө сылдьан ыыппыта наһаа үчүгэй көстүү диэн вот уонна отон тоҕо эрэ Быйыл наһаа элбэх эбэккини мин көрбөтүм. Аха. Отон уруккуттан аҕайаабыт курдук тигин да? Тоҕо эрэ аҕайаабыт курдук. Онон дэлби этирилтэлэр, хибэккитэ олордуҥ аныгыскы сылга. Бу маннык кэрэ көстүүнү бэйэҕит көрүҥ, эһиэхэ ыалдьыттыы кэлэр дьоннор көрөннөр эмиэ үөрөхтөрө дии. Оннук ата холбора бу дьиэ кэргэн тиэргэнин көрөн кини хаһаайкатын туһунан тугу эмит саныахха сөп эбит буоллаҕына, тэрилтэ тиэргэниттэн кини халайааччытын, онно то үлэһиттэрин онон упсанан тэрилтэ сирэйэ-хараҕа буолар көстөр. Онон кытаатын хас биирдии олохтоохтор, отто бу тэрилтэлэр эрэ диэн буолбакка, элбэх квартиралаах дьиэлэр эмиэ бэйэҕит тиэргэҥҥитин, сиргитин, олорор сиргитин, хаамар сиргитин оҕолоргут сылдьар сирдэрэ буллаҕа. Дьэ, ону эмиэ киэргэтин, кыһаллын, барыта киһиттэн тутулуктаах, киһи илиититтэн уонна баҕа санаатыттан. Оннук? Оннук, сөпсөһөбүн. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит, кытаатын, наһаа үчүгдүк сайыҥҥытын түмүктээн, үлэлээн-хамсаан, туох баар түбүккүт барыта үөрэ-көтө, астына-дуоһуйа буоллун, этэҥҥэ буолун, аныгыскы биэриилэргэ көрсүөххэ диэри. Пока!